السلام عليكم. اليوم غادي نحضروا مع بعضياتنا الشامية أو كما يقولوا لها قلب اللوز. إن شاء الله تعجبكم وإن شاء الله ننجح فيها، لأن هذه في الحقيقة أول مرة أني نعمل فيها. واش نحتاج إلى سميد الغليظ لا غروس سمول 1 كيلو. في 1 كيلو السكر نديرو 700 غرام سكر و100 غرام سمن 250 غرام ماء عادي. تقدروا تخلطوه في العجان بهذا الورقة، أو ديروه في قصعة تاعكم وتخلطوه مليح بيديكم 10 دقائق. Salut les amis, aujourd'hui on va préparer Chemia. C'est une pâtisserie orientale. On l'appelle ici en rond Chemia et Alger Qalb al-Louz, qui veut dire le cœur des amandes. On la consomme au mois du Ramadan. Bon, on a besoin 1 kg de semoule, la grosse semoule, 700 g de sucre, 100 g de beurre ou du margarine végétale et 250 g d'eau. هاي حطيت السميد تاعي في البول وغادي نحط عليه السكر وغادي نخلطه في العجان لمدة 10 دقائق. لازم يتخلط مليح السميد مع السكر حتى تشوفوه يلمع. Je vais mettre le sucre sur la semoule et je vais mélanger ça avec la feuille pendant 10 minutes. Si vous n'avez pas du pétrin, vous pouvez le faire à la main. 10 minutes, vous mélangez sans cesse. هو السميد تاعي خلطته ولكن كما كنتم تشوفوا يبري وتحسبوه بلي فيه les pierres de diamant. Bon, je viens de mélanger très bien jusqu'à ce qu'on voit qu'il brille. Maintenant, on va rajouter notre beurre qu'on a ramolli. غادي الآن نضيفوا الزبدة اللي ذوبناها أو السمن. ما نساوش قبصة الملح. On ne doit pas oublier le sel. Une pincée de sel. هاهي الملح بالسل. نضيف عليه الزبدة الذائبة أو السمن. Donc je vais rajouter le beurre ou la margarine. Si vous n'avez pas le beurre, vous utilisez la margarine végétale. غادي نخلوه يتخلط مليح حتى يتخلط مع الدهان يتشربه. On va le laisser mélanger jusqu'à qu'il absorbe le beurre, enfin la matière grasse. راني بسسته مليح كما قلت لكم، اللي ما عندهاش بيتان تستعمل يديها. Bon, maintenant je vais rajouter de l'eau. غادي الآن نضيف الماء 250 غرام ماء 250 غرام d'eau. Et je vais mettre ça au pétrissage. غادي نحط في العجان يعجنه مليح. ها هي تخلطت لي، ها شو كي ولات عجينه. Voilà, c'est bien mélangé. Maintenant, je vais la laisser reposer pendant 12 heures. غادي نخليها ترتاح لمدة 12 ساعة. أنا كيما اليوم راني درتها في المغرب. أنا المغرب يعني غدا غادي نكمل العملية تاعها وندير فيها اللوز. Bon, on va la laisser reposer pendant 12 heures jusqu'à le lendemain. Et après, on va terminer la recette et on va mettre les amandes. Voilà, les amandes. D'accord? À plus. ها هي كما كتشوفوا أني لميتها وغادي نغطي عليها حتى الغدا. والآن غادي نحضروا الشربات تاعها. لازم الشربات نحضروها ليلة قبل. Comme vous voyez, je l'ai ramassée. Je vais la couvrir et je la laisse reposer pendant 12 heures. Maintenant, on va préparer le sirop. Le sirop, on doit le préparer une nuit d'avance. Bon, للشربات اللي قلنا لتر ونصف من الماء والسكر 600 غرام سكر. 600 سكر. Pour le sirop, on a besoin de 1,5 litre d'eau et 600 grammes de sucre. غادي نحطوه على النار من يبدا يغلي نحسبوا له 10 دقائق ونطفوا عليه. ما نديروش فيه المزهر حتى اخر لحظه من نبغوا نسقوا به الشاميه تاعنا. On va mettre ça sur le feu
Et quand il commence à faire des bulles, on va compter 10 minutes. On ne va pas ajouter les fleurs d'oranger jusqu'à la dernière minute quand on va arroser tout ça sur notre gâteau. نخلطوا السكر تاعنا قبل نحطوه على النار. On va remuer un peu avant de le mettre sur le feu. هنا عندي 100 غرام تاع لوز ما رحيتوش بودغ، خليته شويه فيه الحبيبات هكا باش هكا من ناكلو الشاميه تاعنا نحسو باللوز. غادي نعمل فيه ملعقه صغيره من القرفه وشويه ما زهر قد ما تحكم لي باش ندير لا فارس. Ici j'ai 100 grammes d'amandes, j'ai moulu grossièrement. Je vais mettre une petite cuillère de cannelle et un peu de fleur d'oranger pour avoir une pâte pour la farce de قلب اللوز. هاي الشامية تاعنا باتت ليلة كاملة راهي يابسة، c'est normal. Voilà, notre pâte de chamia elle a durci durant la nuit, c'est tout à fait normal. On va rajouter 150 grammes d'eau et 50 grammes de fleur d'oranger. غادي الآن نزيدو نخدموها ونضيفو فيها 150 غرام ماء و50 غرام ما زهر. أنا غادي نستعمل بيتران، واللي ما عندهاش بيتران تستعمل يديها، لازم يدخل مليح فيه السائل يعني الماء. هاني خدمته في البيتران تاعي. غادي نزيد فيه 150 غرام ماء، ولكن ما نحطوش ضربه واحده، ندير بشويه بشويه لان كل سميد وكيفاه يشرب. Je vais rajouter 150 grammes d'eau, mais je vais mettre petit à petit, parce que selon la semoule, certaines semoules n'absorbent pas l'humidité. راني خلطتها كيما تشوفوا ما شربتليش كاع الماء تاعي، هاو بقى شويه، بقى قد 30 غرام. ما غاديش الان نضيف الماء زهر لانه ما شربتش، لان هذا السميد ما يشربش الماء. Bon, comme vous voyez, la pâte est un peu liquide et je vais pas mettre tout 150 grammes d'eau, hein. Regardez, il me reste 30 grammes. Pour les 50 grammes de fleurs d'oranger, je ne vais pas les rajouter, c'est pas la peine, je vais les mettre dans le sirop. ال 50 غرام تاع الماء زهر اللي عندنا غادي نضيفها في الشربات. ها هو المول تاعي، انا غادي ندهنه غير بالزيت. اللي تحب تدهنه بالسمن دير بالسمن. نحط لاباط تاعي ما ندير لا فارس، ما نزيد فوقه لاباط اللي تقعد لي، يعني الشاميه اللي تقعد لي، ونسخن الفرن تاعي على 200 درجه. اللي عندها قالب ثقيل ما تحتاج باش تعمل صني اخر، يعني تحطه عادي، ولكن اللي عندها قالب خفيف كيما تاعي انا دير صنيوه تحتها وطلعوا كاع الفوق. Voilà mon moule, je vais l'huiler et je vais mettre la chamia, puis la farce, puis le reste de la pâte. Il faut préchauffer le four à 200 degrés. Si vous avez un moule léger comme le mien, vous mettez au-dessous un plat et vous le mettez tout en haut du four. Mais s'il est lourd, vous n'avez pas besoin d'une autre plaque. D'accord? أنا حطيت الطبقة الأولى، غادي نزيد فوقها اللوز تاعي، يعني هو ماشي بزاف، 100 غرام تكفي. Bon, je viens de mettre la première partie. Maintenant, je vais mettre la farce, puis je vais la recouvrir avec le reste de la pâte. أنا حطيت اللوز تاعي، je viens de mettre ma farce، ودروك غادي نزيد الباقي تاع الشامية. D'accord؟ راني حطيت العجينه تاعي ودروك غادي نفوت عليها بالسمن الدايب، نطليها بالسمن الدايب. Donc je viens de mettre ma pâte, je vais maintenant la badigeonner avec du beurre fondu ou de la margarine végétale. سمحوا لي اني نصور بيد واحده ونخدم باليد الاخرى.
كيما هكا نطليها بشويه بشويه. Je vais la badigeonner tout doucement. راني طليتها والان غادي غير ندير لي تراس، نعمل هكا خطوط. Je vais la tracer avec du couteau. راني ترسيتها ودابا غادي نزوقها بشويه لوز. Je viens de la tracer, maintenant je vais la décorer avec quelques amandes. راني زوقتها والان نخليها ترتاح 20 دقيقة إلى 30 دقيقة. Je viens de la décorer, maintenant je vais la laisser reposer pendant 20 minutes à 30 minutes. ها هي حطيتها صني في وسط الصني، ما عنديش صني آخر. راني ندخلها للفرن لمدة 20 دقيقة. من تحمر لي على الحواشي نخرجها ونزيد نطليها بالسمن ونزيد نطرسيها. راكم فهمتوا؟ نعاود نرجعها طيب. Je viens de mettre mon moule dans un autre moule. Je vais l'enfourner. Après 20 minutes, quand je vais observer les contours dorés, je vais la ressortir et je vais la badigeonner avec du beurre ou de la margarine végétale, puis la remettre au four. D'accord? كما كنتم تشوفوا بعد 20 دقيقة بدات تحمر لي على الجوانب. راني نطليها بالسمن ونزيد نسطر، يعني نزيد نبين الخطوط. هاد الخطوط نزيد نبينهم بالسكين. Après 20 minutes, les côtés ça commence à devenir doré. Je vais la badigeonner avec du beurre fondu, puis je vais encore le tracer avec le couteau. راني تليتها بالسمن والآن نزيد نعمل ليها هاك، نترسيها كيما هاك. هاهي. J'ai badigeonné, puis je vais tracer avec mon couteau. ها هي الشربات تاعي، غادي نضيف لها 50 غرام تاع ماء الورد ماء الزهر. باغي يكون الشربات تاعي بارد باش الماء الزهر ما يتبخليش. Je viens d'ajouter 50 grammes de fleurs d'oranger dans un sirop froid. Sinon, le fleur d'oranger va s'évaporiser. راني خرجت الشمية تاعي وراني نسقي فيها وهي سخونة ما نقارحش. Je viens de la sortir du four et je dois l'arroser tant qu'elle est chaude. كما كتشوفوا نسقيتها ونخليها تريح على غردها، تشرب على غردها. من الافضل انكم يعني تاكلوها الغدوه، يعني الغدا. واذا ما قدرتوش تصبروا من على 3 سوايع. Je viens de l'arroser, maintenant je vais la laisser reposer toute une nuit. Et si vous ne pouvez pas attendre, alors après 3 heures, vous pouvez la consommer. كما كنتم تشوفوا اني قطعتها حاكمه روحها مليح، ريحتها تشهي هايله. نتمنى انكم تجربوا هذه الوصفه وان شاء الله تعجبكم، ورمضان كريم وان شاء الله يدخل علينا بالصحه والستر. مع السلامه. Comme vous voyez, ma recette est bien réussie. J'espère que vous avez aimé ma vidéo et je vous souhaite un bon ramadan à toute la société musulmane. À bientôt.